amakhosikazi abo ngicela sibaqhwabele izandla. Umpostile The Burning Bush nami ndizalwa nguye. Wayehlala hlala athi kunganceda ntoni ifunda sometimes iduma inhliziyo yakho kuthiwa nako begcwele ententeni. Kanti abantu abazawuva bambalwa ababini bathathu. Athi ibingaske lento ithethwa ibizawuthethwa mhlawumbe estadium. But ukunceda ntoni babe banitsi kanti akho bantu baza kufa. Lelo nexesha ngaske abantu bave ngalo and lelo naxesha li critical ngendlela esisimanga. Digqibo balisela abanye bazibabalisela nje emsebenzini. Noba abanye bengakholwa ngoba nayo lanto ithi umuntu ndimjonge ndimeye ndithi hayi uhlele ngakholwa. Ma uThixo ethethe enhlizweni naba manithethe ngicaphule ndikhile ndikhuthaze uye umoya ingcwele andenze njalo ndenze njalo. I remember ndibachazela ngento uThixo wayendibonisa yona kanye. Kukhona omnye ubawo naye endandiphangela naye, may his soul rest in peace, noba unentsuku ewushila umhlaba. Malibonke igama. Ndibabalisele ndiye man ayilo xesha lokudlala. Lixesha eliserious ngendlela esisimanga. Ndithi bayamazi lo ndithetha ngabo kubo. Ndithi ndike ndaboniswa nguThixo ingathi sisepakini. Nalo bawo lo siphangelanayo nimaziyo. Ndithi njeba sikepaki le paki ikhangeleka inhle kakhulu. Kulento yeselfies khona. Sagqibela sifota kumnandi sifotana kumnandi sifota. But abenhlizweni kwakho into ethi kha ukujonge manje esibhakabhakeni. Andiyazi ba intoni yenza uba ifocus ibe pha above esibhakabhakeni. Xa ngiqala ujonge esibhakabhakeni ndothuka ubona ngoku amafu ayadlala. Uba ukulibona ilwandle ngohlobo elidlala ngalo. But lamafu adlala fani lamafu la. Anendawo ezipink anendawo ezired yagcwala yonke irainbow emafini. Ngoku nabo benifota nabo ifocus yaye kuba semfotweni yaye kuba kwiselfie. But yalapha esibhakabhakeni. Nasho nakhumbula izwi likaNkulunkulu elithi ngexesha lokugqibela zininzi into ezawubonakala esibhakabhakeni. Mani bonke igama lenkosi. Ethi iBhayibhile incwadi kaYoweli chapter 3, in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. At the old man shall dream dreams. Your son shall see vision. Hallelujah. Mani bonke igama lenkosi. That sothuke lonto leyo sisajonge lo mafu. Emana akabi kudala bawumpostile kwaqala ushukuma umhlaba. And umhlaba washukuma ngendlela engaqhelekelanga. And eliphupha ndani kulo yayingathi lento ilife okanye yayingathi lento yenzeka literal. Xa ngiqala nami ukothuka ndibona uba umhlaba uyajikeleza nyani umhlaba uyashukuma. Kwabe kuringa into ezifika pha kumba useza umhlaba useza uqhuqhumba umhlaba. Umhlaba useza upheliswa umhlaba. Kwafika into ethi kume ngqondwe mhlawumbe irapture le. Ngoba irapture yaconfirma nazingelosi. Xa ufunda kwincwadi yezenzo noba kuchapter 1. After iBhayibhile ithi inkosi uYesu yahlala nabefundi bayo for 40 days. Ebaqinisela baqala babahlala eJerusalem. Bangamuvi bashukume but bahlala eJerusalem. Ngoba kuzawufika ixesha loba kuzawuthulula umoya phezukwabo. Abanye bazawuhlelwa bathethe ngelwimi ezintsha. Bazokombathiswa amandla bazuhamba nje abazuba ngabazalwana abaordinary. Ayizuba ngabazalwana nje baqheleke but izaba ngabazalwana beumlilo. Wabayali babahlala eJerusalem. Emva kwagqiba ubayali ithi iBhayibhile wafukulwa lilifu. Lamthatha ilifu lanyuka naye. Ithi iBhayibhile ingelosi yayikufitshane. Yabuza amadoda anandele ngani nandele ezulwini. Ngohlobo enimbona enyuka ngalo. Ngohlobo enimbona ebheka emafini ngalo. Uzokwenza kanjalo ukubuya kwakhe. Kwacaba lengelosi yayiconfirm banyani i-second coming is real. And the rapture is imminent. Eligama lithi imminent tell us something that can occur at any given time. Into ekwenzeka ngesaquphe. Into ekwenzeka abantu bengalindelanga. I-rapture izawukhala ojonayo izawufika ejona. I-rapture izawukhala othakathayo izawufika ethakatha. I-rapture izawukhala osisijoni nongumrape izawufika eraper. Ophila ngcwele izawufika ephila ngcwele. Othanda amankazana izawufika ethanda amankazana. Umhlaba uzuba stand still but mani bonke igama lenkosi. Mani bonke igama lenkosi. Hey washukuma umhlaba ngendlela engaqhelekanga.
Ndazama ucimela mama umpostile ndizama uimagine bayenyanyana irapture nyani le xa ndicimela ndaphinde ndavula amehlo kwacaba ayikabili ixesha lerapture ndawona wonke umuntu ebaleka kubaleka utata kubaleka umama kubaleka intombazana kubaleka omithiyo nam ngondinceku ndapheka ndaqalisa ubaleka ndithe ndisabaleka kulo mbono manibonke igama lenkosi kwacaba ndibalekela ngasemasimini ndawufika emasimini ndihamba ngeenyawo ndaqalisa ugwencela ecingweni manibonke igama lenkosi xa ndiqalisa ugwencela ndizawutsiba manibonke igama lenkosi xa ndiphinde ndijonge esiphakaphakeni kwacaba kuqala imvula le mvula ayomvula nje imvula kwacaba le mvula le ixube nomlilo xa ndiqala ukhala nditsiba ndaphaphama le ndingathi yenzeka manyani ndaqomba ikhona into ezayo ezakwenzeka nokholwayo nongakholwa uyaqonda ikhona into eyenzekayo nodla ibrandi nongayidliyo notya intsangu nongakholwayo nokholwayo nee-analyst ziyaqaphela ikhona into eyenzekayo manibonke igama lenkosi uyesu uyabuya masinyane ngawukweka umakhethi makhaya lo xesha lodlaleni lixesha loba serious ngoba Jesus is coming back very soon indoda yamadoda iyabuya izolanda ibandla liphelile ixesha lodlala icawe liphelile ixesha lodlala icawe akusixesha lokudlaleli ethi iBhayibhile lisandeni ixesha sasiphile ekuthandeni kwethu kodwa lixesha loba serious bangcwele kungekudala sawukhalisa manibonke igama lenkosi kungekudala lizawushaya ixilongo oh nisekhona bazalwane ngawubethela uYesu ngawuthi lingakhali ixilongo impilo yami senje lingakhali ixilongo impilo yami senje ngawubethela izandla kakhulu uJesu ndingena nje qanqala unyathela phanda apha kukhona into egijimayo ndivile bakhona into eshukumayo and I am so worried it seems as if ingathi iveki yokugqibela le seyingaske kunga-extendwa ngoba uThixo kubona abantu ababonayo ngoba uNkulunkulu kubona abantu abazowalanda mamelani bengcwela sizangazodlala apha sizobaxutha kanye esandleni sikaSathane uSathane uyaxoka uzabakhapha sizolanda kanye aba-arrestiweyo sizolanda kanye abasejele sizolanda kanye abalimeleyo sizolanda kanye abatyiswa insipho sizolanda kanye abathi mna ubomi bam ndimncamile kodwa ikhona indoda engabancamiyo abantu ikhona indoda eyafayo ikhona indoda eyesingcwaba igama layo nguYesu igama layo hayi bonise khona heyi lona akavinjwa nalingcwaba ethi iBhayibhile babevile uba lona uzawuvuka bathi Pilato sincede sokwenza show engcwabeni lakhe khasincede Pilato ithi iBhayibhile wathi uPilato hambani yokwenza show engcwabeni hayi basekhona bazalwane wathi uPilato I allow you go and bury him again go and make sure this man will never resurrected again iBhayibhile bathatha abalingi bathatha isecurity andiyazi basasiphathelwa malini andiyazi irate ayimalini kodwa la madoda ayogada ingcwaba kwenzeke njani abantu abatya ipapa bayogada umdala wensuku ethi iBhayibhile kalala kozeli umgili kaSirayeli abantu abatya oaths bagada uThixo wavuka ngoba ethe uzawuvuka akuthethileyo yona uyakwenza indoda engaqambi manga indoda engaqambi manga ngawuthi bakhelwa ngaqambi manga lo mfo lo tata ngaqambi manga akafani namakhwele namagqirha ikhwele lekwazi ulibasisa enamele lindinyanga kodwa lisesemitsha splain amadoda bendisebenza ayadilethwa ayawekho mhlawumbi uyagula kodwa uYesu asikafa ngoba indoda engafiyo indoda eyafayo kodwa yavuka sikhonza indoda eyavukayo abathakathi bayayazi bawafa kodwa waphaphama ngosuku lesithathu sebelikhathile ingcwaba kodwa yavuka ingonyo besixeko yavuka ikakaramba wavuka umdala wensuku igama lakhe nguYesu
His name is Emmanuel. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Oh, ngaphandle kwamaxesha. Yakho into endivayo edumayo. Khona into edumayo ikhona. Hey khona sizobalanda emahlathini. Sinuhlobo elilanda emahlathini. Sinuhlobo elanyeliswayo. Kodwa lo sihamba naye. Athi kuZakaria chapter 9 verse 11. Uthi ndawubakhulula ngenxa yegazi. Abathinjwe emikolombeni engena amanzi. Bakhona ba-arrestwe emikolombeni. Bakhona bathinjiweyo. Wathi khona indoda erestishwayo. Wathi ngifile zokuhlangula ngizolanda impilo yakho. Cry for name. Your life will never be the same again. Hey. Usathana lixoke. After ngicalele abapostoli bafunda uyashumayela ngomso. Ekseni ke kwaqala ihlaba. Kwanzima uphefumula. Ngithi kwenze njani uNkulunkulu ndiyoshumayela kanti ndiyagula. Kodwa ngithanda ongena ententsheni. Ndanyathela phansi afamandla. Kodwa nesisukumayo. Kuba sihamba nendoda enamandla. Sihamba nomdala wensuku. Yathi la ndoda abaninzi abangakuthi. Kunabangakubo. Oh. Hi. Oh. Kandi fundele kuJoshua chapter 2. Ay andiyazi tawula mthweni. Umpostile uthandaza mkhonzi. Bawo ingcwele nalizwi lakho lingamandla liphilile Thixo wethu oyingcwele. Linamehlo liyabona Thixo wethu oyingcwele onamandla ngelisisibane liyasikhanyisela Thixo wethu oyingcwele onamandla ngelilikrele elintlangothi mbili Thixo wethu onamandla ngelikukudla komphefumulo wethu Thixo wethu onamandla onke ngalo Thixo siyaphila lingamandla Thixo wethu oyingcwele ngaphezu kwezinto zonke ezithenjiweyo uNkulunkulu wethu onamandla sibonga igama lakho elingamandla Thixo wethu igama likaYesu Kristu lilo Thixo elisihlanganise kule ndawo Thixo wethu likhothanyelwa zingelo sezulwini likhothanyelwa Thixo ezantsi emhlabeni ngabantu Thixo wethu lingamandla ngaphezu kwamagqirha lingamandla ngaphezu kwamakhwele Thixo wethu oyingcwele thetha ngalo ke sikuve ube ngathi uyaqala uNkulunkulu wethu oyingcwele namhlanje selemile umkhonzi wakho Thixo ncede ngalo ngaligama negazi likaJesu waseNazaretha amen. Ngicela unifundele mama umfundisi ufunda Ncwadi kaYoshua chapter 2 sihloko ndaba ngenxa yamaxesha. Izwi lethu salifumana kuncwadi kaYoshua ichapter ngo2 inhloko ndaba phezulu koverse 1. Intlola ezimbini eYeriko. Phamba ungekakhawulezi ngicela ukucacisa le ndawo. Now xesha lentlola zinhlola ezi zesibini ebezithunywa. La maxesha ngamaxesha amabini ohlukeneyo. Haleluya. Ezoqala intlola zathunywa ngexesha lika Moses. Bible wathi uMoses wathi Moses inyula amadoda azabayi 12 from kwizizwe zakwaSisrael ezi12. Bonyula ke 12 for beza uhamba bayohlola ilizwe uThixo ngamemagama bengakwazi uthumela amadoda kuyo athekwenye kwehlasela ilizwe kungaqulanga kuthunyelwa izispies. Amadoda azawufika ahlola jonga isimo okanye imeko yelizwe. Ake ndicacise njengalapha eSouth Africa
kunganzima iAmerica ivele ingene kumele iqala ithumela abantu abazawuhamba undercover. Mayibonga inkosi. Ibhayibheli kwathathwa 12 yalamadoda. Wawayala uMosibamba amadoda balokhangela umhlaba unjani. Lo mhlaba sithenjiswe uyibheka kuwo eKhanani is the fatal land. Ngoba umhlaba ubalekile kwinto yonke esiyenza umhlaba. Umhlaba ubalekile umhlaba ubutye bomhlaba bobomi bethu. Malibonga igama lenkosi. Wathi ogqiba uthonga ba abamibeli lizwe banintsi izindlu zinqatyisiwe. Okanye izindlu zihlele khelesi. And xa nifike kwela lizwe nibuye ne-evidence. Okanye nibuye nento ebonakala abanyani benipha. Anibasizahamba sonke enkonzweni. Hallelujah. IBhayibheli bahamba ke bayo observe for 40 days. For 40 days. But it difference kulana amadoda for only 3 days. And lana ebonyulwe from kwizizwe zakwaSirayeli ezi12. Malibonga igama. Ithi kwafika ithuba loba bazise iannouncement ba hey bathi kuMoses balibiza lonke ibali. And benza imistake ubiza wonke. In other words babengalumkanga bebengena wisdom noba ibiza ileaders zakwaSirayeli. Instead bababiza uMoses bambizele eqaleni. Balibiza lonke ibandla bachaza. Baqala kahle uchaza ba hey sibonile umhlaba lo sibheka kuwo umhle. Lo mhlaba enduqhumile. Unama apile amakhulu. Une grapes ezinhle. Imizi yakhona inqatyisiwe. Yonke into lapha inhle. Baqala ngereport enhle good. Kodwa bagqibela ngereport ephethe. Malibonga igama lenkosi. Yaphakama enye into ethi hey phasi kwazi ungena kwelalizwe. Iproblem ile. Phasi ifike sabona abantu abakhulu. And abemibela lizwe banamandla ukogqitha thina. Abemibela lizwe zigiants. Kwela lizwe kukhona onyana baka-Anak. La madoda ngamadoda angaqhelekanga. These are giants. It is unable for us to invade the land. Malibonga igama lenkosi. And abagqibelisa ukuthi abantu bakhulu. Abantu banamandla kunathi. Bathi abantu bayabatya abemibela lizwe. Abantu bayabatya kwecaba kudala ikhona otyiwa kwabantu. Into yosela igazi labantu kudala ikhona. Into yotyiwa kwenyama zabantu kudala ikhona. IBhayibheli ibandla loyika. Ngoba apha nje basilapha asikholwa sonke. IBhayibheli alukho ukuthi sonke ukhona. Lena inyaniso but ebuhlungu. Umhlamba ayisithi sonke abazawungena ezulwini. Ngoba IBhayibheli banintsi abamenyiwe kodwa bambalwa obonyilweyo. Ithi inkosi uYesu. Hallelujah. Banintsi abatshabalalayo kodwa bambalwa basindiswayo. IBhayibheli lakhala ibandla lihlala phansi. Lakhala yo. Yami into ekuthiwa nguKhalebi. One of the brilliant, one of the brave men. Wathi uKhalebi wo bazalwane wo bazalwane wo. UThixo usinikele kuthi elizwe masiyeni siyolithatha. Hallelujah. But still lanto zange imncede ngoba abantu bebese bekhala bengakwazi uthuthuzeleka. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah bathandekayo. IBhayibheli wanomsindo uNkulunkulu. Wanomsindo kwa ibandla lafuna ubulala uMoses. Bafuna ubaqulubaka ngamatye. IBhayibheli kwanceda ngophakamile ifu likaThixo. Kodwa wathi uThixo abacingi bayongena eKhanani. Ndicela uhambe nami kakuhle. IBhayibheli baphele bebethwa sisifo. Babethwa sisibetho babhubha bonke. Kwashiyeka just uYoshua plus noKhalebi. Wathi ngalamadoda azawungena eKhanani. Onke labethunyiwe but eziliters but afele endleleni. Kune-leaders sometimes ezawuhambe zifele endleleni. Kune-leaders sometimes ezikwazi uvala the movement of God. Kunamadoda azawunikwa the early retirement ngoba enga-understand engenambono. Kunabantu even sekuyokuyiwa i-open air kumele qala usihlale meeting. Kube nabantu abazaba yimiqobo. Abo kufana naba babanikwe i-early retirement. Hayi ngoba babheka izulu liphathi bangumqobo endleleni. Lumkela uba ngumqobo emsebenzini kaNkulunkulu. Lumkela uba sistumbling block emsebenzini kaThixo. Mamela likhokwezo ndawo. Hey. Babuya bazalwane. UThixo waqaphuka wabanika i-early retirement bababhubha. They died. Kwashiyeka uKhalebi plus noYoshua. Ngoba uKhalebi was so brave. Ngoba uKhalebi wathi masiyeni ngoba uNkulunkulu elizwe ulinikele kuthi. Akakwazi uthi kwathi into ethile ukunikile kanti akakunikanga.
akakwazi ukuthi kwathi yes kube nabantu abathi no. When Jesus say yes, nobody can say no. uNkulunkulu uthe uyasindiswa namhlanje, even ama devil worshipper aphuma kwalasha angeza kubambe ngoba uJehova uthe asindiswa. Yaqhitha le generation kwangena the generation of Joshua. Lena azawufunda kuyo mama because of time. Hey liyabaleka ixesha laseKleinfontein alifani nezinye indawo. ElaseDelft liyakotha kodwa lalapha eKleinfontein hayibo liyachalwa liyabaleka. Ndothi kuba ngomso ngumgqibelo ingathi ngomso sengumvulo. Ngawubaleke mama ukuthi sizovanga baleka mama. Verse 1. Hey. Yes. Oh. Jesus. Verse 1. Yes. uYoshua unyana kaNuni wesusa amadoda amabini azintlola. Oh. Esithi ngasese, hambani niye kulikhangela ilizwe neYeriko. Yes. Hambani ahamba ke aya endlwini yenkazana eliyenyukazi. Hayi man khayiphinde le ndawo. Ahamba ke aya endlwini yenkazana eliyenyukazi. Kubani onanixelela isingesi samasikho sihle ndiyaqhawuka cha ndiyafostela. Kubani onanixhasela what is intoni iyenyukazi? Ingaba ngufunda yedwa luyiva ba lamadoda ethanjisiwe ehamba nomlilo ehamba noThixo ongcwele kodwa ashiya izindlu ezidecent, ashiya izindlu ezedignitaries, ashiya izindlu zonoqawe, ashiya izindlu zomama umthandazeli, ashiya izindlu ezibhetere, ashiya imansion kodwa yolalisa endlini yenkazana. UNkulunkulu nabantu namhlanje abhalele kubo abantu abancanyiweyo, amaginza, ababulali, abarepi, amadoda ancanyiweyo, amadoda asokolisayo, abantu ekuthiwa nawuze basindiswe, aba barejectwa, aba banganywa, aba ngababulali. Kodwa uNkulunkulu osezulwini wathi madoda shiyani zonke iziteko, bhekani eKleinfontein, bhekani eKleinfontein, bhekani eKleinfontein. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. ine picture mntaka Gaddafi ye-prostitute. Inoba la prostitute amadoda angena inxiba isigephezana, imali igcwele isaka, kodwa la prostitute yayisenesitshilelo ngoba kubalekile ungakholwa nje but ube nesitshilelo, ube ne-revelation, ube ngumntana kaThixo otshilelwayo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Njengoba uthanda ujaja usezafika umangale xa ungena abantu abaqwayizayo ezulwini. Jesus. Wathayini uMathemba wena wadlala ngexesha lakho. Uyazi umoya ongcwele unditshintshe wathi funda tshintshe approach. Hayi sometimes bonke abantu abangakholwayo abana information. Hayi bonke abantu ababulala abantu, bonke abantu abangamaginza, bonke abantu abakhubisa protection, bonke abantu abaqakileyo. It's not that abamazi uThixo, abanye babo banevesi ukogqitha mna, abanye ungakwazi uyabashubeza, basuke bashubeze wena. Hallelujah. Jesus. Jesus. uThixo ayingomkhetho wabuso bawo. Hallelujah. And uyakwazi ukuthi umjongeza ungena eminyango asuka ngene erufini. Ethi iBhayibhile yona wenza izinto ezingacingwanga ngqondo nanhliziyo nezingathanga qatha emntwini. Ngoba uNkulunkulu. Jesus. Ngexesha uthanjiswa uDavid kwakujonga amadoda nesidima.
Hallelujah. Jesus. Ngasho la kumla libheke edanuni liseni. Ngiyacela uxolo kulo muntu atohoza. Ngathi mama ngiyacela uxolo ukugala usiva ngomfundisi ufunda. Ndiyaxolisa mana nimkhulwanga aningomntwana esidima nanteshe. Ndicela unixolele mama. Ngoba uNkulunkulu akajongi ngohlobo abantu abajonga ngalo. uThixo akajongi isidima, uThixo akajongi ukuphakama kwakho, uNkulunkulu akajongi imali yakho, but uJehova ukhangela inhliziyo ezinikelayo. Jesus. Hey ndingathi ixesha bayongena endlini yenkazana eliyenyukazi. What a bad reputation. Jesus. Umuntu ogqibela becinga uba kungayongenwa kwakhe. Yo. I'm sure abazali baseJericho bebegqitha 100 speed bephethe iBhayibhile zabo pheke entempileni kodwa bakhohlwa ngeliyenyukazi. Jesus. Kunabantu esibaqalekisayo kuthiwa hayi man lo nje kungakholwa kwakhe. Ndanqandwa ngomnye umfundisi uthi bebekubamba sinikele pha iDelft phake kukona izidakwa phake kukona abantu abachaya ipilisi. Wathi umfundisi wami likhalade wathi nini mebrune nini vakufuna asikwazi yonikela pha la muntu nje unqobe echaya iziyobisi uchaya nje sizono zakhe singobani thina to church. Hey bazalwane ngathi ngicela uxolo uMongcwele ngicela uxolo uThixo ngicela uxolo uNkulunkulu uzawuba kwenzeka ntoni mayefika kwelihenyukazi khawufunde sakhe. Hey Jesus. sakhe indlu kaThixo. Ahamba ke aya endlwini yenkazana eliyenyukazi Oh egama linguRahabi. yes. Alala khona. Hayibo athini? La madoda ebengagqithi ebesezingqondweni but ebeyolala. Ngicela ubuyise sicela uzibuyise. Ndiyayazi imentality yakho ngenxa lona ibingumqwayisi ungabi sabuchacha kwangoku. Hayi usekrayifondeni kwangoku. Yebo ebingumqwayisi. La madoda ebeyolala. Ebengagqithi ebeyolala. Ngoba uNkulunkulu ayingomkhethi wabuso bamntu. Yes, funda mama siyafana. Oh, Verse 2. verse 2. Kwathiwa kukumkani waseYeriko, yabona kufike apha ebusuku nje amadoda avela koonyana bakaIsrayeli Yes. eze kuhlola elilizwe. Oh. Verse 3. Wathumela ukumkani waseYeriko kuRahabi Yes. esithi wakhuphe amadoda afikileyo kuwe angenileyo endlwini yakho Yo. kuba aze kulihlola lonke ilizwe. Yeah. 4. Yawathabatha lonkazana lo madoda omabini yawafihla yathi okunene afikile kum amadoda lawo. No, mhlawumbe ndiva ndedwa. Yawathini? Instead of expose these servants of God, she decided to hide. Ngoku emabandleni once incegu iwe iya exposewa. Hey, what wisdom is this? Yadecide instead uba iwase ithi aba mababulawe yathi no kunezinto okumele sizixabise ezisuka above into ezixatyiswe ngabantu ezulwini azixatyiswanga into ezixatyiswa ngabantu ezulwini ziyaphakanyiswa. Jesus. No. These are servants of God. I cannot expose them. Ababantu, ukuphila kwami, iconnection yami ikula madoda. Ukusinda kwami ukula madoda. Ukusinda kwefamily yami ukwabadada. Ukulandwa kwempilo yami ukweli bandla. Ukuphepha, ishit drugs, ukulentente imhlophe. Ababantu akwazi bayeka baphe. Bizawamba nabo. Bizawamba nabo. Jesus. Hallelujah. Jesus. Njabana kwamadoda. Jesus. Hey, sayibamba nathi chisa kanje eGadafi. Safika sibulalekile. Ndafika nentweni yambe emzimbeni. Ndafika nentweni blokayo. Ndingakwazi ukuchama, ndingakwazi utoiletha. Ndandimbi ndimnyama. Indoda engaphula. Kwaphuma igazi elimnyama. Yathi mfondini uyathwetyulwa. Ndashunya yezwa. Ndasindiswa. Ndathi ndizawuhamba nawo. Namadoda. Ndizawuhamba nabo. Abamama. Hallelujah.
Nazi emotions. Uya ngoba udecide na. Hey bathi abafana khona lapha. Awuya numbers. Usibambe ngenamba numbers. Awuyaxoxa uyajisa ubambe ngenamba. Simnika nje iveki benye. Simnika inyanga ezimbini. Yegqitha iveki enye. Yegqitha Nkosi yami. Bathi uyaxoxa usibambe ngenambari. Uyaxoxa uzawutshintsha. Lo besinila sonke. Lo besihamba iphathi sonke. Lo besikekeza sonke. Lo besenza kubeka ibi sonke. Lo nele senza into ezimbi. Kanti andidecide ethi iBhayibhile uNkulunkulu akahambi nabantu bengavumelelanga. Yenza isivumo uma amagqirha ayanivumisa imvuma kufa. Hey lento inkonzo ezulwini lento. Wena namhlanje thatha uYesu. Hey thatha uYesu. Hallelujah. Thatha lento. Thatha lento. Hallelujah. Jesus. Oh bazalwane. Jesus. Mhlale phansi. Man funda iscripture. Each and every time bona abantu abasacrificeayo. Each and every time bona abantu abasacrifice for uNkulunkulu. iBhayibhile ngexesha likaFaro wathi uFaro wabumisa ikhoma lonke. But let us execute each and every boy. Let's kill them and throw them emlanjeni. iBhayibhile kwaba khona abamama, these women of Hebrew, it was in midwives, abazalisi. uNkulunkulu wabanikeza wisdom njengale prostitute. Yo bazalwane. iBhayibhile abamuyika babanesibindi uriska. And yet it like kuthethwa ngalo mama uRehab akubekwa nabani kuHebrews chapter 11. Oh. Kuthiwa uMoses by faith ngokholo zangavume, he refused to be known as son of Pharaoh's daughter. Oh bazalwane, but he chose. Hayi bazalwane, wakhetha ubulaleka. Waliyeka ihlabathi lemali lagqitha. Ngoba kwaFaro bezawuhlala ePalace. kwaFaro bengadingi into, kodwa wakhetha uriska. Wathi ndiyahamba nayo lento. Wathi ndiyayithatha lento. Wathi ndiyahamba nalento. Unobahla izono zomzuzwana. Mamela le nto izawujika ngawe le. You might enjoy for a while. But my Bible says the wages of sin is death. Banga abantu bebe-enjoya. Mabephuma kwakwabo kushaya amakhwelo. Oh, abanye bebelingana bekhwele ezijinini. Abafana bashaya amakhwelo fithu. Nawe ucenye kanti upheke ekufeni. Ethi iBhayibhile phambi komuntu kukhona indlela ekhangeleka ingathi inhle kanti iphekise ekufeni. Athi uYobhi chapter 21 verse 6. Banitsi bayakhwayita kodwa indlela zabo zibasa emangcwabeni, zibasa egraveyard. Why? Jesus. You terminating your life like this? Why you carry on? Do you think uzawusurvive after inyanga ezingaki iveki yonke? Jesus. Ngcono ndivale. Mamela ithi iBhayibhile uEsau noba wayingqamela intsikelelo ngenyembezi. He realized later. Warealize ubomi sebuphethe. Kunabantu abazawurealize after lentshente but kube sekushayiwe. Wazi ukuthi pens down. Abanye sawubangcwaba soon. Ngenxa yenyani uyawuyazi inyani and inyani iza kunisindisa. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. when I remember, And I remember what the Lord has done. I will never go back anymore. kwibezela sivale mama ngenxa yamaxesha. Oh,
Verse 4. Jesus. Yawathabatha lonkazana lo madoda omabini yawafihla. Yawafihla. Yathi okunene afikile kum amadoda lawo. Yeah. Andazi ukuba avela ngaphi na. Because of time ngayo ku verse 9. Jesus. Mamela nathi ke ngokuyenzeka khona umhlona. Now la madoda oqala baba discouraged. They were not motivated. Bagcwala ifiye. Ngenxa yento abazibonileyo. Nenxa yento abazivileyo. Nisekhona abazalwane. Hallelujah. But dibona ke ngokuguquka kwezinto. Ku verse 9 iprostitute ivuselela amadoda. And yaqiniseka le prostitute ibi knowledgeable, ibisazi isibhalo, ibizazi into ebezisenzeka kwaIsrael, ibimazi uThixo omkhulu kwaIsrael. Noba ibi prostitute. Siyavala nisekhona. Hallelujah. Nansi yaqala yobomeleza instead lamadoda as7 ziconvince lo sisi uba sizawufika apha and sizothatha ilizwe wara singamadoda kaThixo sithanjisiwe. No, but this woman, she was the one who was convincing, she was the one who was preaching to this man, she was the one who was encouraging, she was the one who was making sure, I know the God of Israel, I know the God of Abraham, I know the God of Isaac, I know lo nkulunkulu lize naye, ndiyamaza ke komtsha xa inkathazo ndisarestiwe. Jesus. Verse 95 ndiyabona sebecinga ezindlela abantu sayisi 8. Verse 9 sikhawuleza. Verse 9. Yes. Ndiyazi ukuba uYehova uninikile eli lizwe. Oh, she never hesitated. I know kumnandi ukwazi. She was bold. Wathi ndiyayazi uNkulunkulu uninikile njeba amadoda ayitwafa kwaIsrael ayasengayazi into ayithethileyo uNkulunkulu ngoba wathi hambani ninikile elizwe kodwa ofika khona aphazanyiswa zii-obstacles. Bangapha abantu bebesindisiwe bodibana nee-challenges babuya umva bahlela ngoba uNkulunkulu xa esithi phumani akanixeleli bana udibana ntoni endleleni. Hallelujah. Jesus. Abanye phakathi kwethu bingabahlabeleli, Jesus. abanye bizi worship, Yes, Jesus. abanye bizi intercessors bingabathandazi, Yes, Jesus. abanye bingabalungiseleli Jesus. bawotha amandla ngenxa ye-giants. Bambe baphelela ngamandla endleleni ngenxa bakhona abantu abatya abanye abantu. Yebo ndiyavuma wahletywa, ndiyavuma wareytshwa, ndiyavuma wadisappointwa ngabantu kubathembile wethe emandleni. Kepha namhlanje nakuRehab. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, khibezela mama, khibezela nexesha. Yihla. Hey, Nokuba siwelwe luqhiphu ombilini ngani. gqitha. Nokuba bathe amandla bonke abemi beli lizwe ebusweni bethu. Ndiyayazi lona nabathekisa ngomzimba gqitha. Jesus 10. Kuba sivile ukuba uYehova womisa amanzi olwandle olubomvu phambi kwenu ekuphumeni kwenu eyiphutha. What a reference, gqitha. Noko nakwenzayo kokumkani bobabini bama-Amori. Hey, Ababephesheya kweYordani. hey. oSihoni no-Ogi enabasingela phansi. Kwanyanzeleka kuverse 18 yenza isicelo. Asime ngenyawo. Jesus. Kwanyanzeleka yenza isicelo. Kwacaba indlu lentokazi ibikufitshane kwidonga laseJeriko. After ibaphephisile yabahlisa ngeruphu. Bazalwane sesiyavala. After ibahlise ngeruphu yathi madoda ndiyanicela ndinibona ibani nina nihamba noNkulunkulu esandimshumayeze kuni. Ndiyanicela xa nizothatha ilizwe ndicela intsindiso. Hallelujah. Ndicela igama lam libhalwe encwadini yokuphila. Jesus. Yebo ndiyavuma ndithekisile ngomzimba ndinalo ulwazi kodwa ndicela intethelelo. Hallelujah. Jesus. Athi la madoda okay isivumelwano sethu sizaba right uba wena wenze oku. Verse 17 ndiyavala. Jesus. Verse 17. Yes. Athi kuyo amadoda lawo.
soba msulwa kwesi sifungo sakho usifungise sona. Oh, Verse 18. verse 18. Uyabona sakufika kweli lizwe wobopha intsontelo yosinga olulubomvu efestreni. Mamela Rehab, yeka yonke enye into wena thatha intambo ebomvu. Andithethi ngentambo abantu abazifaka esinqeni. Andithethi ngentambo ezenza isigubukelo esilingena inhloko zenu. Andithethi ngentambo ebomvu ered. Usathana akayoyika intambo and usathana akayoyika amanzi ngoba uhlala emanzini. Into ayoyikayo woyika intambo ebomvu. Figuratively speaking, oh, intambo ebomvu irepresent igazi lika Yesu. Wena uzungathakatheki thatha uYesu. Wena uzufumana iprotection thatha uYesu. Jesus. Hallelujah. Yesu uzilibazisa thatha uYesu. Thatha siyafana thatha. Hallelujah. Thatha ungekathwetyulwa thatha. Jesus. Thatha behlekisa ngale nto thatha. Hallelujah. Yebo iyakritisayizwa kodwa thatha uYesu. Jesus. Hallelujah. Jesus. Kavala amehlo akho. Hallelujah. Thatha isigqibo namhlanje. Jesus. Uthi ndiyayithatha le ntambo ibomvu. Hallelujah. Ade madoda into esayiqaphela masifika asuziqaphela yonke indlu ipendwe njani. Asuzuqaphela inambari but into esayijongisisa yintambo ebomvu. Into esayijonga yimark yegazi. Athi uNkulunkulu Exodus 12 Moses speak to the church of Israel. Tell them each and every household they must eat the lamb and take the blood and rub it upon the doorpost. Jesus. When my angel came, it shall pass over. Hallelujah. Oh, it shall pass over. Jesus. It shall pass over. Hallelujah. Yafakaza intombi yomnye umama eyayikhulwa eDelft. No. eKosovo. Hey, sangena fasting for 5 days. Wathi umoya ngcwele sikwazi ukuhlukana. Funa ungathandazelanga abantu. Masibeka isandla yayowa. Iyellow bone. Yathi tata ndikho semzimbeni. Ndibuza uphi? Utata lihlele emahlathini. Ndibuza utya ntoni? Uthi inyama yabantu, nditya negazi labantu. Why besitya igazi? Ithi Leviticus chapter 17. Ningayiki imvu kodwa igazi ningalithathi. Kube egazini kunobomi. Kube egazini kune energy. Hey. Hallelujah. Thatha uYesu. Jesus. Hallelujah. Jesus. Wena uthi ndiyamdinga lo Yesu. Jesus. Uba lo Yesu wasinza uRehab. Nami ngingamthola. Jesus. Na ungamthatha. Ngicela phambi isandla sakho ubuthi ndiyamdinga lo Yesu. Ndicela ubale kuze phambili. Run, cela ubale kuze phambili. Zakho akubiyele umhlengi wa. Jesus. Mntakwethu ayikho into ayimele. Umenzo wakho akubiyele umhlengi. Uhlalele ntoni kwindawo kuyo? Uhlalele ntoni kwindawo kuyo? uThixo uyakubiza. uYesu uyakubiza. uYesu uyakubiza. Jesus, just come forward. Ungasacingi ngenye into. Ungasacingi ngenye into. Na ungamthatha Jesus. akubiyele yena umhlengi. Na ungamthatha umenzo wakho akubiyele na ungamthatha umenzo
izulu lilinde wena. Mabelani bantu abasemvuselelweni. Kukhona abantu ababethise. Kukhona wena ubuthise. Kodwa namhlanje ubungamthatha uYesu. Igazi elinamandla. Igazi likaYesu lingaqala ukuthi chapha enhlokweni yakho. Liqaqe umzimba wakho wonke. Igazi. Oh, namhlanje ungamthatha uYesu. Uyinyathela iyadi yakho. Uthi namhlanje kunento endiyifumene, ndifefe igazi eyadini yami, ndifefe igazi emigubasini, ndifefe igazi endlini endilala kuyo. Sinegazi. Haleluya. Mamela. Sasifefa ngamanzi, sasifefa ngeziwasho. Usathana asishicilele, kodwa ngoku ndifefa ngegazi. Umquba wami wonke ndiwufefa igazi. Haleluya. Haleluya. Igazi lebhokhwe, uthuthu lwethokazi olalufefa abazinqaphi. Haleluya. Lobekisaphi igazi likaYesu. Lona igazi. Haleluya. Haleluya. Ndime phambi kwenu ndifitwe egazini. Igazi langasentla. Haleluya. Amagazi alapha emhlabeni wona yoma, kodwa igazi likaYesu lisasebenzana namhlanje. Haleluya. Haleluya. Jesus. Phakamisa isandla sakho. Nkosi uYesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Nkosi uYesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Phinda okugqibela, Nkosi uYesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Namhlanje Nkosi, Namhlanje Nkosi, fihla impilo yami egazini. fihla impilo